ratón cosechero de volcán o ratón de campo es un ratón de matices pardos, cafés y dorado. Puedes encontrar desde el sureste de Jalisco hasta el oeste y el centro de Veracruz. Habita en bosques, montañas y volcanes y se alimenta de hojas, plantas y semillas. Es un ratón pequeño de unos 14 centímetros. Su cola es escamosa, casi sin pelo, y 7 a 10 centímetros. La parte superior y la cola son de color marrón claro a grisáceo, con lados marrón a café claro. El vientre y la parte interior de la cola son de color blanco o grisáceo. Las orejas son de color canela, un color rosado, lo que las hace prominentes. El ratón cosechero tiene incisivos radurados. Son roedores nocturnos, activos desde media hora después del atardecer hasta media hora antes del amanecer. En las noches lluviosas y sin luz están activos durante todo el año y producen múltiples camadas anuales. Por ejemplo, una hembra cautivada produjo 7 camadas, es decir, 17 crías, solo en un año. El hábitat ideal. El ratón cosechero vive en campos antiguos, prados, bordes de caminos llenos de maleza, áreas agrícolas, por eso cosechero, áreas verdes, bosques de pino y encino, matorrales desérticos, ribereños, artemisas, estepas de arbustos y praderas de artemisa. Prefieren una cubierta vegetal densa, incluidas las zonas ribereñas o los humedales. Este ratón prefiere comer semillas de hierbas y pastos, algunos materiales herbáceos e insectos. Los nidos generalmente se construyen con fibras vegetales en el suelo, debajo de una vegetación espesa o en arbustos. Se necesita una exuberante cobertura herbácea para ocultar sus nidos. Estos están forrados con material vegetal fino, como la pelusa del diente de león. Los nidos tienen aproximadamente el tamaño y la forma de una pelota de béisbol y están ubicados en matas de pasto o en arbustos colgando de la vegetación. Los ratones cosecheros utilizan caminos hechos por topillos u otros pequeños mamíferos. Y de hecho, el manejo de los ratones cosecheros beneficia a otras especies, como el saltapared pantanero, las comadrejas, los zorros, búhos y serpientes. Y todo esto, pequeño ratón. Siempre hay algo curioso por aprender.